Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 24 tarík Julai 2023. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Giyé de cukkurbare Háfez Ahmod buli hoi, Háfez Muhammod e eno hoór. ARSA r uggúa manúic dóijje en hoiyóre kemottí rep, ARB hoódde ba rep hoódde eriya. Fulice dóijje. ARSA r uggúa bicí hás manúic lof faiyé en hoór. Keén de bicí uggúa hás manúic lof faiyé. Rep e mokoddima goríyore zeilot foóñsai diyé. Yián ekkán sebok. Yián sebok hoóidde international field ot mazé Rohingyar market zudi uraibólla manúic nái de óile, decór bútore goródde ziín gorór manúic híine, híinore uitará hóraf zagat thóorai felaibóu. Lekin decóllai, nizor koumollai, decóllai self defense goríbar, mani ki ka goríbar, añáráre marer, añára óusi de, ka gorí de, añára no marir. Héndilla ekkán cisor ejazot asé duniyai bekkúa. Toi cis híanore hóraf zagat thóorai felaibóu. Mane international field or mazé añárattu zurse ham goróiya bicí zorurot. Lekin ham goróiya tuaiyóre hunikiyóre dóille te buzé de añáre dóijje, aññí bade ítarattú manúic nái. Héndilla ikká buzé. Ar zaré hoó, híte háin fori zagói. Ze field ot óuk goi, ze field ot óuk goi. Bicí issá manúic háin ói zagói. Mani ki amanot no raké, héyanot goróinna bicí. Tei, étalla yián ekkán sebok, ziyán kes boinné, kes yián, dase bicí ekkán dhoóñr hóraf kes boinné. Ekkán diyan kes loiyóre héndilla cót cót, cót cót, házar házar kes bonibóu, híin honó sual foredde noó, dhor foredde noó, lekin dak ekkána gurú daka foittó. Yián no foribár agottí aró héndilla bicí bicí kes ókkol, lora foribóu de zu asé, híin duniyar field ot zaiyóre, national field ot zaiyóre, añárar, dase self defense gorí de, en hoiyóre ekkán focus goríbolla buliyóre, uggúa affúi bicí mozbut zorurot. Uggúa no, hoó uggúa za za zagat tete, héyanot no de héinla eriya. Héyanot no de héinla eri. Self defense goróinnalla agagura zaga asé. Democracy decót mazé affúi ókkol bañdí raái fare. Híin e decór hañsat de talla Bangalot, Indiyat, Bangalot, Thailandot, wagaira wagaira kissú kissú zagar mazé dec yían loi border fai de talla héçe tái no fare de. Zeçé national democracy asé, dec yíanor mazé bañdíyore tái fare. NUG olaye special office kúille, special bekkún gorí faijje, hítara self defense goredde, hítara yó dec tuadde. Koumore PDF, CDF hodde hínore kaku goredde, hínore kabu goredde, hínore control goredde, hínore ata mara badde. Toi foila de kelainna kelainna accíl, ya kaka faribo fán ladde, ite itare marer, ite itare marer, héng goredde. No? Cis hínore note goríyore, añárattu national field ot kelaibálla yó manúic toiyar ówa foribó. Lekin héyanot ola bicí, zare ekkána gorí buddí de, yar age onora dui ekzon héndilla dekkíla de óibo. Dóri ainto hoilé bañdí aine. Gari bára dile gari bára keriya hín diyóre, añáttu folna zaga za forer, añí gari bára, dóro gari bára loi, eçe zo en hoilé, keriya gari bára hín loire ar mikká zagói, odor zagat no za. Kiyá mojbur óiye de yián hoi fare de, ítattu dei nolar. Te talla yián ekkán dhoóñr sobok, hóde Háfez Muhammod hóde híbare dóijje. Toi Bormáttu aiyóre tara kemot mazé bóle, kemot mazé ócuk goríbolla kucíc gorér. Bormáttu aiyóre, ARSA ókkole kemot mazé ócuk goríbolla kucíc gorér. Toi dase security kothór bebosta goijjé, bicí muckil, mozbut security goijjé de, talla ítara dóri faijje. Ei manúic íbare dase ziyolor mazé raikké en hoddé diya. Ehón aiyó Rohingyar, dase mokodde Bormar Musolmanor Rohingya thémodor mamalar mazé. Moge hoódde fiça háile mottor, yar agor zobanattú endilla hoil, añára bekkín ek zobinor foidaic, foila cúrur mazé sual de de. Toi híinoré buzabuzi goróinna hodún keppa ókkol asé. Keppa íba mastor de moloi. Keppa íba ki? Mastor de moloi. Kiyá? Hotá taráttu hoó bor dua. Toi keppa ókkol asé. Híinoré buzabuzi goróinna. Moge foila cúrur mazé ki hoó? 42 mazé haçahaçi óilde otto to Mog musolman tíaile mottor Moge nofaré ar. Moge nofaille hoó de añára beggín ek zobinot óiye de manúic buzabuzi gorí, ar haçahaçi nogorí. En hoó, fore zaiyóre abbar ek rait, dui rait, tin rait baade ói falla ítara ar nomaribó de en hoi, musolman gún zai zagói, Moge zaiyóre sairó dahottí mari, zeçé niki Lombóiccor Kalamadok Mamra elaka mazé iín hoóra, iín óilde, eçé, maincór holla baade kiccú nái. Iín musolman haiccé de. Moge, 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 Moge. Zará Mogor dase tabedari gorór, Mogor hókum manor, Mogore fuzor, ar dase cirik gorór, ítara musolmanottí neilla de, neilla hone hoór, musolmanor baár kúle de, din Islamor baáre de, yián de, hoó de noforer. Iín Kuran kitabor zoriya sobut. Baade no, Rohingya koum zará asó, Rohingya zará asó, hítarare forbur ninda goró. Mani ki zobordos hínsa goró tarare. Zobordos hínsa goró. Hínsa goró mani ér bútore ki ki goille? Tarare nái de ottisar goríballá ar ki ki asé héndilla iín goró en hoiddé diya. Ottisar goríballá, tarare burai goríballá ki ki suluk ókkol asé, iín beggún goró, yián aró tuáñrar foti ekmot, en hoitó saidde. Éilla kiyá zará Mog Bormare sáñt der, hítarare. Ab mari, lesot foran raiba saiyó, goru gudiyóre muti dile abba ziyat ói zagói, afin. Nara tojurbattí hoiddé. Mane, te tallai saiyó tare dóille, tare mari abar fuain rai diba goi, tattú fuain dótte guccú uçé hoddin bade, beçittú guccú uçé hoddin bade. No buzó? Híin saiyó, híya ekkán goríba. Tare dóri fuain eri diba saiyó. Hodi ite ki goijjé, héndilla no, Mogor somok. Mogor somok. Kiyal gora foribo biccísi. Noóile segosto nize hái zaiba goi. Rahámot goijjó né? Kitabor baáre rahámot goijjó né? Tuñí duka háiyo. Yián ador goré de zobana no. Ibá kanunor zobana, ador goré de zobana, iín age accíl, iín furai giyói. Hínor zoriya kiccú no. Ful pawar salai no faro de óile. Tuñí tuáñr kanune zendilla hoó, héndilla go salai no faro de, tuñí óileyo mora, no óileyo mora. Zedin zolot goilló, hédin tuñí kitab átot loi goilló de, mora goilló de, moribálla goilló de. Héçe zodi abbar rahámotor de, da asé, muhábbot duniya bari giyói de, ekkán óiye de rahámot, rahámotor zoriya maincóre mari dóriyóre, kiccú zulum goríyore, itar uore zulumor falla en hoi rahámot goríba, ainor baár kule, kitabor baár kule mane ainor baár kule. Ar ekkán óiye de muhábbot, tuñí maiyafuain dekíle mottor, cúndor edde na cúndor forok goríba, taratture piyar muhábbot goríyore íbar fúti táito saiba. Edin yián goijjó né, tuñí háiyo gatá. Étalla na rahámot, na muhábbot. Honókkan gorí no fariba. Kanun, kanun. Tuñí kamiyabit táiba de. Yián ekkán usul. Moge foila surot hoó de, añára koum ek zobinor foidaic, yián hoó. Ziyán hotá yá hoó. No? Ziyán hotá yá hoór. Añára duni koum da asé, ek eskulot fonná fori, ek zobinor hái, ekkánot táki, ezzonore ezzon beinná sóor uçíle mottor dekí. Añára hoijja dile gom noóibo, en hoibó de, híin buzdil ola, hítara salakkún aibó, añárattú buzdil din zaibó. Zaiyóre hotá bañai di aibó. Lekin híyan manon foros no. Kiyá? Buzdil, ek zobinor foidaic óite buli tui Ruáingga koumoré 10 lak, 7 lak gorí no faittí. Mamrattu, Fatregillattu, cót cót manúic, tai né? Uçé, giyar mazé de asé, loi zaiyóre, ziyólot diyós fangor hontí hoçé manúic ókkol háza félai edde hoói edde no faros. Cokto, Mamra, Fatregilla, Foktu, elaka inottí. Aikká fottú edde loi giyói manúic. Mane, tóile zeçé ítara de asé izu bizu zongolor mazé ziyól hána bainde, gáñthi bainde, Bormaye ítarare kiccú no gorér, no? Toi ítara híntu aiyóre eçé ucúk gorí gorí kiccú goillé, kiyé Mog bagiré dhaki aner, kiyé Borma bagiré dhaki aner, duní zon uggúa, uite ailé ite zargói, ite ailé ite zargói, dóriyóre ite hodún loi zargói, dóriyóre uite hodún loi zargói. Mazottí duní torfot mazé tui gunárit asós, Ruáingga. Teén hoilé hétalla bóliyoré híyan gorá noforé fán. Ítararé cóñce hoóbo de ek zobinor foidaic ói, tui añár koumottí tax noloibi, tax. Añár koumottí tax noloibi. Rohingya thaimor mazé ankarib Cisi inore elan gorí dibo. Héndilla. Honnín, añár koumottí Mog bagi ókkol, Mog thaimot asó de manúic ókkol, tuáñra Rohingya koumottí, tuáñra dec azad sór, ziyán saiba só, hín añárar loi baza nogoré. Tuáñra meherbani gorí 10 lak, 7 lak, 5 lak, 20 lak, ar morisor dak, fiyañsor dak, falana, dasana, kuli, sanda, rep, iín añárar koumoré nogoijjó, ankarib statement uçít fare Rohingya thaimor torfottí. Ar tuáñrar manúic ókkol fara bútore aiyóre, Rohingya koumor fara bútore aiyóre zulum goródde, yián eri di félo. Ar na yián eri no do dóile, añárattú baró bura honi ki ói no fare. Rohingya koumottú baró bura honi ki ói no fare. Tuáñralla buliyóre, Cisi inore de asé follow goró. Zorurot. Yiánolla buliyóre maramari diya foredde. Worna Mog loiyóre musolman loi maramari diya no forer. Beci zoruri asé. Yar bade zaiyóre aró ítara de asé, endilla insaniyoti hotá ókkol hoi hoi aibó, ziyánor zoriya tuáñttú fet fure. Mog hodin endilla da da de, ítarattú moille kiccú nai, dain cúm. Mogottí moille dain cúm, moille zettór dain cúm, tóile ítara moille kessú no fa. Yíanolla tará moitto no sa, abodon no moijjó en hoddé. Tói moribálla tará jan dito aibó né? No aibó. Tói ze honó surotor uore zodi se duwa uggúa sebok, duwa sairgúa sebok, 10cúa sebok zodi di faro dóile, tóile buziba de ki Mog cánti ói giyé, Arkanor mazé tuáñrar bouta abbas soler. Hítara Bormare di feçaibó. Bormare di feçar fóñti fóñti yó tuáñra Bormar loi honó larái gorí kul no faiba. Kul faiba né? Decót tiyai goródde héndilla gorí faribá de. Bormar loi goillé Mog Borma dunúa miliyóre. Ene te Arkan Armir bútore beggín military. Beggín military. Toi Moge tháre de Arkan Army, hé, tháre de di, tháre le tháro. Toi Rohingya ye kessú tháre Arkan Army, Arkan Army sira en hoó. Hále keno banai aijjé de. Zedin Rohingya fot ói zaibo, hedin Arkan Army fot ói zaibo. Endilla gorí banai re de, har bar endilla. Rohingya uçíle Bormaiye uggúa tule, híba táki fare, híbare facility de. Tó bahar surot, zodi se uggúa duwa héndilla zodi mari fare dóile, Rohingyalla buliyóre beci kamiyabir doroja. Ehóno fottí Mogor muke muke, fottí Mogor muke muke, dase mamala iín soler. Añáráre hóbor de, oinno ókkole hóbor der. Mamala iín soler de. Musolman ókkol loi añára loi ek zobinot foida óiyi hotá yián. Añára ekkánti hái, ek eskulot fori, ekkánti táki, ek zobinor hána hái, ek dhoilla hána hái. Te añára loi tará loi hoijja donor honó ki nai, kessú nai. Iín óilde busor hotá, lekin busor hotá hoibó de ze hoñçe íte hoó de, zite de íte no hoó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hotá beci, thaim lamba de hoito no saidde.